Bonjour mes élèves de deuxième année bac option français. Alors dans cette vidéo, on va faire la correction d'un devoir surveillé numéro 2 de premier semestre pour le niveau deuxième année bac BIOF pour les filières PC et sciences maths. Alors c'est le troisième modèle. Alors déjà درنا le premier modèle, le deuxième modèle. بالنسبة لهذوك جوج الاولين يقدروا يخدموهم aussi الفilière SVT. C'est clair. Alors بالنسبة l'énoncé غتلقاوها في الديسكريبسيون تحت. D'accord. Allez-y. Alors pour la partie de chimie, on a un exercice, d'accord? Alors on mélange un volume V1 est égal à 100 ml d'une solution aqueuse de méthylamine de concentration C1 est égal à 4,2 mol par litre. Avec quoi? Avec un volume V2 est égal à 3V1, c'est-à-dire 300 ml d'une solution aqueuse de chlorure d'ammonium NH4+, Cl-, de concentration C2 telle que C2 est égal à la moitié de C1. La mesure de la conductivité à l'équilibre, dont la valeur sigma équilibre est égale à 210,6 millisiemens mètre-1. Alors la première question, écrire l'équation de la réaction entre la base méthylamine, CH3NH2, et l'ion ammonium NH4+, et dresser le tableau d'avancement. Deuxième question, montrer que la concentration des ions CH3NH3+, à l'équilibre s'écrit sous cette forme-là. Voilà, on va essayer de démontrer l'égalité suivante. C'est la concentration de CH3NH3 est égale à ce terme-là, ou bien ce rapport-là. Alors, troisième question, calculer le taux d'avancement final taux. Quatrième question, déterminer la valeur de l'équilibre à l'équilibre. Q est égal à K est égal à la quotient de réaction à l'équilibre, la valeur de la constante d'équilibre. Alors, cinquième question, après établissement de l'équilibre, on ajoute au mélange N est égal à 4 10 à la puissance moins 3 mol de chlorure d'ammonium. Alors هنايا مورا ما نوصلوا l'équilibre ديال هادشي كامل غادي نزيدوا واحد لا كونتيتي ديال الكلورير دامونيوم اللي هي 4 10 à la puissance moins 3 mol وغنبقاو نقلبوا على la deuxième nouvelle équilibre, d'accord? Alors trouver la nouvelle composition du mélange. Alors la composition de mélange, il y a la quantité de matière ou bien la concentration des produits et les réactifs l'état l'équilibre, d'accord? Alors du mélange, lorsqu'un nouvel équilibre était établi, les données de l'exercice, la conductivité molaire ionique de NH4+, de CH3NH3 ou de Cl-, d'accord? Exercice. En commençant par la première question, c'est l'équation de la réaction. Alors, avant de commencer la correction, il faut écrire les données. Alors, les réactifs, on a deux réactifs. On a le réactif méthylamine, c'est CH3NH2, caractérisé par deux choses. La concentration C1 est égale à 4 fois 10 à la puissance moins 2 mol par litre et le volume V1 est égal à 100 millilitres. Et pour le deuxième réactif, c'est NH4+. D'accord? Alors, il faut éviter d'utiliser Cl- dans l'équation de la réaction, car Cl- ce sont juste des spectateurs. Des ions spectateurs, et des ions متفرجة. يعني ما كتبارتيسيبيش في la réaction, mais كتبقى juste libre في le milieu réactionnel. ولكن في la conductivité de la solution, elle va participer في la conduction de la solution ديالنا. فاهمين؟ Alors, le deuxième réactif caractérisé par C2, il y a la moitié de C1, il y a déjà 4, ce qui fait les 2 10 à la puissance moins 2 mol par litre. Le calcul. Deuxième volume, c'est V2, c'est 3V1, déjà 100 ml, donc c'est 300 ml. Alors, les concentrations. La concentration de chez Haja, une fois le mélange. إذا الفوليوم هنا كان عندنا 100 مليلتر داكور وهنا درنا 300 مليلتر 300 مليلتر الوغ كان عندي واحد لا سوليسيون هنا وعندنا اون اوتر سوليسيون ايسي مي درنا حنا درنا الميلونج ديالهم يعني ما نخدموش بالفوليوم هاد الفوليوم اللي عطاونا هما مي نخدموه الفوليوم توتال اللي هو في 1 بلس في 2 اللي كيساوي ليا 400 مليلتر ردوا مع البال مع القضيه هذه باش ما تغلطوش فاهمين. Allez-y, on va écrire maintenant l'équation. Alors, sinon, les couples اللي عندنا قال لك la réaction de la base méthylamine. Alors, CH3NH2 c'est une base. CH3NH2
NH2, c'est une base. Donc l'acide là, c'est CH3, N, on dirait 2, on dit le proton H, ça 3 plus, on dit le proton H plus. Deuxième couple, l'acide qui va dire qu'il est NH4 plus. Donc la base dialo est NH3. Ça fait? Alors on va souligner sur les réactifs. Alors, je vais changer la couleur. Alors, voilà, je préfère cette couleur. Alors, la base, je réagis avec l'acide. Ça marche? Donc, on a NH4 plus CH3 NH2. Il va donner NH3 plus CH3 NH3 plus. Très bien. Voilà, bien sûr, toutes les espèces sont aqueuses. Voilà. On a l'équation de la réaction. Après, il dresser le tableau d'avancement. Il dresser le tableau d'avancement. Allez-y. Alors, tout simplement, on va réécrire ici l'équation. NH4 plus CH3 NH2. C'est NH3 CH3 NH3 plus. Très bien. Maintenant, on va mettre ici à l'état initial. Initialement, on a la quantité N2 de NH4+, qui est C2 fois V2. Au deuxième réactif, il y a Na, il y a C1 fois V1. Très bien. Initialement, il n'y a pas de produit, 0, 0. Après, on va faire N2 moins X. Les coefficients stoichiométriques sont tous des unités, 1, 1. Alors, Na moins X, X, X. Donc, ici, à l'état d'équilibre, X équilibre, Na moins X équilibre, X équilibre, X équilibre. Très bien. C'est clair? Voilà, donc on a joué à la première question, la deuxième question. Voilà, la deuxième question, c'est juste, on va essayer de montrer la relation suivante. Bien, on a la concentration des ions هادو est égale à l'expression. أول حاجة كتبان لي هنا la conductivité. D'accord? Alors la conductivité, tout simplement, واش كتساوي ليا؟ نسميو à l'équilibre حيت هادشي كامل غادي نجبدوه à l'équilibre. فاهمين؟ La conductivité à l'équilibre هي tout simplement c'est la somme de la conductivité molaire ionique واحد l'élément X I fois la concentration de l'ion XI. C'est un ion. Vous savez? Alors, je les ions qui sont bien sûr, l'ion c'est H3, NH3+, l'ion NH4+, et l'ion spectateur, Cl-. D'accord? Il est lefti, ou d'archibek الحلوفة. غتجي لهنايا l'expression وتشوف لامدا اللي عندك ديال من. عندك لامدا ديال هذا هو الايون الاخر الاول الايون الثاني والايون الثالث صافي. من هنا كتشوف لي زيون. اذا في السيغما ديالك شنو غدير؟ لامدا فيما تكون عندك لامدا ديال شي حاجه كضربها في الكونسونطراسيون ديال ديك الحاجه. عندك لامدا ديال NH4+ غنضربوها في لا كونسونطراسيون ديال NH4+ بلس لامدا ديال من ديال CH3 NH3+ fois la concentration de CH3 NH3+, plus lambda de Cl- fois la concentration de Cl-. Facilement, c'est là. Vous savez? D'abord, le problème, alors toujours on va ajouter ici l'équilibre. Dès que sigma اللي عطاونا la valeur de sigma عطاوها لي في l'équilibre. حيت من بعد غنبغيو نديرو l'application numérique ضروري من دابا نديرو l'équilibre ديالنا. Alors d'abord, شنو خصنا نديرو؟ خصنا نجبدو la concentration, l'expression de la concentration ديال كل واحد من هاد لي 3 زيون اللي عندنا. فاهمين؟ allez-y. نبداو بهاد ليون الاولاني اللي هو NH4+. alors NH4+, خصنا نرجع للطابلو نشوف NH4+ فين هو. c'est un réactif. اذا la concentration ديالو اش غيكون؟ هو la quantité de matière moins X équilibre على le volume total. هذه c'est la quantité de matière. هذه باش تعرفوها هي la quantité de matière ديال NH4+ à l'équilibre. وكنعرفوا ان la concentration ديال شي حاجه
هي لا كونتيتي دو ماتيير ديالها على لو فوليوم. حنا غنديرو فوليوم توتال، وهادي ان هادي هي هاد ليكسبرسيون كامله. داكوغ، عندك تمشي تشد ليا ان 2، درتي ان 2 هزك الماء وضربك الضوء. داكوغ، الوغ اش تعطيني هنايا؟ تعطيني ان 2 موان اكس ايكيليبر سور فوليوم توتال. راه ليا شنو هي ان 2؟ سي سي 2 فوا في 2 موان اكس ايكيليبر سور هنايا في توتال. شنو هي في توتال؟ قلت لكم هي في 1 بلس في 2. مزيان. الوغ نقسم هاد البارتيات، عطينا سي 2 فوا في 2 سور في 1 بلس في 2، نعوض في توتال موان اكس ايكيليبر على في 1 بلس في 2. الوغ حنا كنعرفو ان في 2 تقال 3 فوا في 1. داكوغ، اذا غادي تولي عندي تحت 4 في 1 سي 2 فوا 3 في 1. Ça marche. Moins x équilibre sur 4 V1. Ça marche. Très bien. D'abord, jusqu'à maintenant, on a terminé la NH4+. Par contre, maintenant, les autres ions. Je peux vous mettre là avec vous. D'abord, on demande quelque chose. On va simplifier V1 مع V1. Que je vous connais le football. Donc, la concentration de NH4+ à l'équilibre, c'est C2 sur 3. On a 3, on a 4 هنا. Moins x équilibre sur 4V1. Très bien. Donc, C2 هي C1 على جوج. قلنا c'est la moitié de C1. Donc, هي 3 fois C1 على جوج fois 4 moins x équilibre sur 4V1. تقول لي علاش خدمنا السد في C1 وما خليناش في C2؟ ترجع للإكسبرسيون كتبان لي كاينه C1. Donc, خاصني exprimer C2 en fonction de C1, tout simplement. Il y a le jawab. Alors, 3 sur 8, C1 moins x équilibre sur 4V1. مزيان، حنا لقينا concentration ديال NH4+. مشيت فيها بشويه حيت هي اللي صعيبه واحد شويه. مزيان، 8. دابا شنو غندوزو الكونسونطراسيون ديال من؟ ديال deuxième ion. D'accord? Alors, on va donner la couleur, on va dire la couleur verte. Voilà. Alors, on va la concentration d'IL CH3NH, je pense 4+, non? 3+, pardon. 3+, à l'équilibre. Ce que c'est la quantité de matière d'IL CH3NH3+ à l'équilibre sur le volume total. Voilà, شحال كتساوي ليا لا كونتيتي؟ ملي غنجيبها من الطابلو دافونسمون، نرجعو للطابلو دافونسمون. فوالا، فين هو داك ليون؟ هو هذا. إذا لا كونتيتي دو ماتيير ديالو اش كتساوي؟ هي إكس إيكيليبر ديريكتومون. حيت شنو كنديرو هنايا؟ في هاد لي كاز هادو راه كنديرو لا كونتيتي دو ماتيير أون مول. يعني أي حاجة كتشوفها هنا إل ريبريزونت لا كونتيتي دو ماتيير ديال هذاك ليليمون اللي كاين فوق هذيك لا كولون. فاهمين؟ أليزي. Donc, on a x équilibre sur V total, il y a 4V1. D'accord? On a d'abord deuxième concentration, il y a CH3, NH3+. Équilibre, pardon. C'est x équilibre sur 4V1. Voilà, allez-y. Deuxième, la concentration, il y a Cl-. Comme on a. كل واحد نديرو في كولور باش داكشي نأنتك شويه. الوغ لا كونسونطراسيون ديال سي ال موان. سي ال موان راه ما تفاعلاتش ليا، يعني بقات هي لا كونتيتي انيسيال سي ال موان سور غير ردوا البال على الفوليوم توتال. دونك شنو هي لا كونتيتي دو ماتيير ديال سي ال موان؟ تبعوا معايا مزيان. فين كانت هاد سي ال موان؟ كانت في لا سوليسيون 2، يعني لا كونتيتي دو ماتيير ديالها غتكون هي سي 2 فوا في 2 سور الفوليوم توتال. D'accord? Alors, le volume total, c'est quoi, chabab? C'est 4V1. مزيان. و V2 اشنا هي؟ D'accord? V2 اش كتساوي؟ كتساوي 3V1 fois C2 sur 4V1. كتمشي V1 مع V1 غتبقى ليا la concentration de Cl- à l'équilibre كتساوي ليا 3 sur 4 fois C2.
واش بغينا C2 لا بغينا C1 شنو هي C2 en fonction de C1 C2 هي C1 sur 2 donc il y a 3 sur 4 fois C1 sur 2 donc غتعطينا la concentration ديال Cl- à l'équilibre تخرج ليا هي 3 C1 sur 8 voilà حنا لقينا la concentration ديال Cl-. دابا نقدروا نرجعوا ليكسبرسيون بريسيدونت ديالنا اللي هي هذه ونعوضوا هذه بهادشي ونعوضوا هذه بهادشي واخا حنا اون رياليتي راه كنقلبوا على هذا داكوغ سا مارش ونعوضوا هذه نشوفوا باش نعوضوا هاد سي ام بداك ليكسبرسيون اللي لقينا دونك نرجعوا فوالا دونك سيغما ا ليكيليبر بيان سور كتساوي لاندا ديال ان اش 4 بلس فوا 3 سي 1 sur 8 موان رجع شوف معايا انا مزيان وتبع شوف معايا مزيان غندير لو روج باش يبان لكم مزيان حيت نتوما كتخافوا من الاحمر اليزي شوف معايا هذه شنو هي هذه هي هذه شو هذه هي هذه اذا نقدر في بلاصه ما نكتب هذه شنكتب لا كونسونطراسيون ديال CH3 NH3 بلس لا كونسونطراسيون ديالو على ليكيليبر يعني هنا غندير موان وغندير لا كونسونطراسيون ديال CH3 NH3 بلس على ليكيليبر فوالا نكمل بلس لاندا ديال Cl- فاش مضروبه في هذا الشيء هذا 3 C1 sur 8 plus lambda ديال CH3 NH3 plus fois la concentration ديال هذا اليون هذا NH3 plus ça marche alors دابا غادي نحاول نشر شي حاجه ونجمع شي حاجه باش يبان لنا ديك ليكسبرسيون اللي بغينا alors سيغما ايكيليبر كتساوي لامدا ديال NH4 بلس فاش مضروبه في 8 C1 على pardon 3 C1 sur 8 moins la longueur d'onde la conductivité molaire ionique ديال NH4 plus fois CH3 NH4 plus à l'équilibre مزيان plus alors je vais continuer ici lambda ديال Cl- fois 3C1 sur 8 plus la lambda de CH3 NH3 plus fois la concentration de CH3 NH3 plus. Très bien, l'équilibre. دابا شوفوا معايا مزيان واحد القضيه كاين شي حوايج كيتعاودوا عندكم تما شفتهم غنفاكتوريزيو بهم غادي شو البال عندي هنايا لا كونسونطراسيون دو CH3 NH3 plus pardon 3 وعندي هنا لا كونسونطراسيون ديال CH3 NH3 plus داكوغ وهنا عندي 3 C1 sur 8 وهنا عندي 3 C1 sur 8 دونك كنعمل بها تعطيني سيغما à l'équilibre كتساوي 3 C1 sur 8 alors فاش مضروبه 3 C1 sur 8 فاش مضروبه هنا في لامدا ديال Cl موان فاش مضروبه هنا في لامدا ديال NH4 بلس بلس لامدا ديال NH4 بلس تري بيان بلس شنو اخر عندي لا كونسونطراسيون ديال من ديال CH3 NH3 بلس على كيف فاش مضروبه في لامدا ديال CH3 NH3 بلس ولا موان شوف فاش مضروبه هاد الكونسونطراسيون مضروبه في موان لامدا ديال NH4 بلس موان لامدا ديال NH4 بلس اي فوالا دابا كنشوف انا باغي هادي شحال كتساوي غنخليها هنا غندي هاد لو تيرم من الجهه الاخرى داكوغ غتولي عندي لا كونسونطراسيون ديال CH3 NH3 بلس à l'équilibre fois lambda ديال CH3 NH3 plus moins lambda ديال NH4 plus est égal sigma هاد الشيء غندير جهه اخرى غيولي ناقص 3C1 sur 8 fois lambda ديال Cl- plus lambda ديال NH4 plus دابا انا بغيت نخلي غير هذه هنايا هادشي عندي ملتيبليكاسيون هنايا هبط لتحت غتولي قسمه داكوغ اليزي نكتبوا ليكسبرسيون فينال واحد افيك اون اوتر كولور
l'orange. Alors, NH, pardon, CH3, NH3+, كتساوي sigma moins 3C1 sur 8 lambda ديال Cl moins plus lambda ديال NH4 plus sur lambda ديال CH3 NH3 plus moins lambda ديال NH4 plus. Et voilà, هذه هي لا غولاسيون اللي طلبوا منا نديمونطريو عليها. غير خصك تعرف تستعمل الطابلو دافونسمون ديالك وتعرف لي غولاسيون باش تخدم. كنظن راه ساهله، غير شويه ديال الحساب، ماشي شي حاجه اللي كومبليكي بزاف. تاكدوا منها. فوالا، ها هي عندنا الفوق، عندنا سيغما موان 3 سي 1 سور 8 فوا لا كونسونطراسيون موان بلوس، عندنا بلوس وعندنا تحت موان. داكشي اللي لقينا نيت. ها هي عندنا تحت بلوس، الفوق بلوس وتحت موان. داكوغ. الوغ دابا غنديرو واحد لابليكاسيون نيميريك باش نلقاو شحال تتساوي هاد لا كونسونطراسيون. نديرو واحد لابليكاسيون نيميريك رابيدمون ونحسبو شحال كتساوي هاد لا كونسونطراسيون، حيت غادي نستعملوها من بعد في لي كالكول. سي بريفيرابل نديرو ليها لابليكاسيون numérique ديالها même il n'y a pas demandé dans la question. Maintenant on va anticiper un petit peu et on va calculer la valeur numérique. Allez-y, application numérique. Voilà, alors CH3 NH3 plus à l'équilibre est égal la valeur sigma est 210,6 نضرب في 10 à la puissance moins 3. D'accord, moins 3 fois la concentration, il y a 4 fois 10 à la puissance moins 2. ردوا البال نعرض عليكم في الكالكول. هنايا عندنا المتر، دونك الفوليوم كيكون بمتر كوب، دونك نحولو 10 à la puissance 3 sur 8 باش نحول الكونسونطراسيون المول par mètre cube. Donc sur 7,63 plus 7,34 fois 10 à la puissance moins 3 نحولو من الميليسيمنز للسيمنز. D'accord, sur 5,87 moins 7,34 fois 10 à la puissance moins 3. Donc on va trouver 9,48 mol par mètre cube. C'est la concentration de CH3 NH3+. ولكن حنا بغينا نخدمو بالمول par litre، donc نحولو هذه المول par litre نضربو في 10 à la puissance moins 3 غتولي عندي لا فالور هي 9,48 10 à la puissance moins 3 mol par litre. Et voilà la valeur de la concentration de CH3 NH3+. C'est clair? Voilà, nous avons la question suivante, il y a le taux d'avancement. Très bien. Alors le taux d'avancement, par définition, ce qui c'est, le taux d'avancement, tout simplement, c'est X équilibre à la X max. يقول لي أستاذ راه كنديرو إكس فينال. وي، باش كيكون لو سيستيم à l'équilibre، كيكون ان سيستيم شيميك à l'équilibre راه إكس فينال ديالو راه هي الإكس إكيليبر. ça marche. داكشي علاش عوضت هنا إكس فينال بإكس إكيليبر، ما كاين حتى شي فرق بيناتهم. دونك باش نلقاو خصنا أول حاجة نحسبو بعدا هاد إكس ماكس. داكوغ. Alors d'après le tableau d'avancement اشنو عندنا الشباب؟ يلا نرجعو للطابلو دافونسمون ونشوفو. عندنا دو رياكتيف، الرياكتيف لو بروميير رياكتيف ديالي هو هذا و لو دوزيام رياكتيف. اذا الى اعتبرنا ان هذا هو رياكتيف ليميتون، تكون اكس ماكس الاولى غتساوي ان 2. الا كان اعتبرنا هذا هو رياكتيف ليميتون، تكون اكس ماكس جوج غتساوي لنا ان، اكس ماكس واحد تساوي ان 1، اكس ماكس جوج تساوي لنا ان 2. لي ان 2 شنو هي؟ سي 2 في 2 و ان 1 هي سي 1 في 1. غنحسبوا اكس ماكس الاولى و اكس ماكس الثانيه، نقارنوا بيناتهم، اصغر وحده هي اكس ماكس. صافي. اليسي جيسبر تكونوا فهمتوا شنو قصدت. الوغ عندنا اكس ماكس واحد كتساوي لنا سي 1 في 1، سي 1 اللي هي 4 10 لا بويسونس موان 2 فوا في 1 اللي هي 100 10 لا بويسونس موان 3. تقول لي استاذ قبيله قلتي لنا نحسب الفوليوم توتال. اييه، ولكن دابا راه كنحسب غير لا كونتيتي د ماتيير ديال لو رياكتيف الاول، ماشي في الميلونج. كنحسب شحال درت في الميلونج، ما كنحسبش انا او سان دو ميلونج. متفقين؟ داكشي علاش ما درتش 400 مليلتر. جيسبر تكونوا فهمتوا المقصود.
Alors, تعطينا هي 4 fois 10 à la puissance moins 3 mol. Alors, les x max 2, la même chose. حيت les coefficients stoichiométriques كلهم واحد ما عندناش un problème. ولكن كون كانوا les coefficients stoichiométriques خاصك ترد البال معلم. تقدر تقسم عليهم هنا. Alors, شنو غادي تساوي لنا هي C2. Oh, c'est quoi ça? Alors, c'est C2 V2. Alors, déjà C2 V2 عطيت حسبناهم déjà في الاول ديال الدرس 300 10 à la puissance moins 3. نلقاو ان x max 2 كتساوي 6 fois 10 à la puissance moins 3 mol. Alors شكون اللي صغر في هادو 4 10 moins 3 6 10 à la puissance moins 3. Donc x max ديالي هي الفوقانيه هي الاولانيه. Donc x max est égal 4 pardon 4 10 à la puissance moins 3 mol. مزيان. دابا بقات لي اكس اكيليبر راه خصنا نحاولوا نبروفيتيو من ليكواسيون اللي كانت قبيله ياك لا دابا خصني نحسب اكس اكيليبر اش كتساوي ليا الا رجعنا للطابلو ديالنا فوالا اكس اكيليبر هي شرحتها لكم قبيله هي لا كونتيتي دو ماتيير ديال هذا في ليكيليبر صافي هي لا كونتيتي دو ماتيير ردوا البال اش كنقول سي لا كونتيتي دو ماتيير ديال هذاك ليليمون اللي هو CH3 NH3+ في ليكيليبر اش كتساوي هذه كتساوي لا كونسونطراسيون ديال CH3 NH3+ على ليكيليبر فوا ردوا البال هذا فين تنتج ليا في الميلونج ماشي تنتج في الميلونج مورا ما خلطت هذوك لي دو سوليسيون هذا كاين في لي برودوي يعني الانتاج ديالو كان في الميلونج يعني غندير فوليوم توتال ما غنديرش فوليوم ما غنديرش في مي غندير في توتال سي كلير allez-y on va faire l'application numérique donc تعطينا x équilibre هي لا كونسونطراسيون اللي كنا لقينا alors فين هي كونسونطراسيون هي داكشي اللي قلت لكم قبيله حسبوها حيت غنحتاجوها هي 9,48 10 à la puissance moins 3 fois V total اللي هي 400 صافي 10 à la puissance moins 3 donc x équilibre نلقاوها هي 3,79 10 à la puissance moins 3 مول. ما تنساوش هي لي زونيتي الله يرضي عليكم باش كتكتب شي حاجه بلا يونيتي كتبان مقموعه صاحبي ولا صاحبتي باش كديري هاد كتنساي لي زونيتي ما كتبان بانك ماشي سيونتيفيك كاتب واحد العدد باش كتكتب 7.79 ما عرفنا واش متر ولا سكوند ولا ساعه ولا نهار خصنا نعرفوا واش من داكشي فاهمين ايفيتيو هذا البروبليم هذا دونك توش كتساوي ابليكاسيون نيميريك اكس اكيليبر جينا و اكس ماكس جينا allez-y donc il y a 3,79 10 à la puissance moins 3 sur 4 fois 10 à la puissance moins 3 donc طو تخرج لنا 0,948 اللي تقريبا نقدروا ماجوريوها اللي هي 0,95 كون بغينا اون بورسونتاج نضربو في 100 هي 93%. الدراري بعض المرات سولتوني في النيكليير بزاف ديال لي كيسيون ديال لي كومونتير كيقول لك باغ اكزومبل 6% كنديروا 0,06 كتقول لي كيفاش لقيت عوضتي 6% ب 0,6 هنا الا كان عندك بورسونتاج وبغيتي ترجعو النومبر بحال هكا كتقسم على 100 داكوغ وعندك واحد النومبر فيه الفيرغول بغيتيه سو فورم دو بورسونتاج كتضرب في 100 راه ساهله سا مارش اليزي تنظن واضحين الامور دونك لقينا 95 هي سي اون رياكسيون نورمالمون ني با توتال حيت تكون وصلت 100% نقدروا نقولوا كازي توتال ممكن ولكن ما نزربوش نخليوه حتى نحسبوا نعتبروها كازي توتال صافي بلا ما نانتيسيبي نعطيكم شي حاجه فيها النيفو الوغ هنايا انفيريور ا 100% دونك لا رياكسيون اي ليميتي صافي سدات مدام يلا كيسيون 4 Question 4, déterminer la valeur la constante d'équilibre. Constante d'équilibre, Q est égal à QR équilibre. Alors, QR équilibre, c'est la constante d'équilibre, l'IK.
Ça marche. شنو تكون هي الكونسونطراسيون ديال لي برودوي على الكونسونطراسيون ديال لي رياكتيف. الوغ شنو هما لي برودوي اللي تنتجوا ليا؟ جات ليا NH3 à l'équilibre et CH3 NH3 plus à l'équilibre. Très bien. Sur NH4 plus à l'équilibre fois CH3 NH2 à l'équilibre. Alors, خصني نعرف كل كونسونطراسيون شحال كتساوي باش ندير لابليكاسيون نيميريك ديالي. الوغ دائما وابدا باش كنحتاجو شي كونسونطراسيون كنمشيو طابلو دافونسمون. طابلو دافونسمون راه ماشي الدور ديالو هو ترسمو وتكتب فيه اكس ان موان اكس ان موان 2 اكس وتسالينا. هذا هنا فين كيجي لو رول ديال طابلو دافونسمون هو في ليكسبلواتاسيون ديالو. داكشي كتلقى ديك 0.75 في الوطني كيعطيو عليه، حيت الا جبتها صحيحه راه عندك اون فورت بروبابيليتي انك غادي تجاوب على لي كيسيون اللي جايين صحاح. فاهمين؟ اليزي سمحوا لي كنقول فاهمين بزاف ما عرفتش علاش. المهم صبروا معنا الله يجزيكم بخير. الوغ هنا دابخي الطابلو دافونسمون رجعوا للطابلو دافونسمون عاوتاني. فوالا الطابلو دافونسمون هادو هما لي برودوي ديالي. دونك في لي برودوي اش كيبان لنا لا كونتيتي دو ماتيير ديال هذا كتساوي اكس اكيليبر ولا كونتيتي دو ماتيير ديال هذا حتى هي كتساوي اكس اكيليبر. اذا شنو يمكن نستنتجو من هذه القضيه هذه؟ واخا نشوفوا شنو يمكن نديرو. ان لا كونتيتي دو ماتيير ديال NH3 à l'équilibre كتساوي حتى لا كونتيتي دو ماتيير ديال CH3 NH3 بلس à l'équilibre كيساويو كاملين اكس اكيليبر. وشنو هي لا كونتيتي دو ماتيير ديال هذا؟ هي لا كونسونطراسيون ديالو في ليكيليبر فوا الفوليوم. ها اش من فوليوم الشباب؟ فوليوم توتال. علاش؟ حيت هذا سي ان برودوي وكتنتج ليا في الميلونج ماشي بوحدو. فاهمين؟ تيغال كونسونطراسيون دو CH3 NH3 بلس فوا الفوليوم توتال. مزيان. الا استختزلنا الفوليوم توتال من هنا والفوليوم توتال من هنا اش يبقى ليا؟ لا كونسونطراسيون ديال NH3 à l'équilibre كتساوي حتى لا كونسونطراسيون ديال CH3 NH3 بلس. تري بيان à l'équilibre. فوالا هادي حسبناها في واحد لا كيسيون ياك؟ كيسيون دو حسبنا هادي. دونك حتى هادي ولينا عارفينها مزيان. حنا عارفينهم بجوج دابا. غنرجعو دابا نهبطو لتحت ونشوفو. خصنا دابا نشوفو لا كونسونطراسيون ديال لي رياكتيف ديالي شحال كتساوي. تري بيان. حتى هي من دابخي الطابلو دافونسمون نمشيو نشوفو هادي شحال كتساوي وهادي شحال كتساوي. يلاه لا كونتيتي دو ماتيير ديال NH4 plus à l'équilibre نشوف شحال كتساوي و N ديال CH3 NH2 à l'équilibre غنمشيو نشوفو شحال كتساوي. اليزي يلا ندوزو ل NH4 plus كتساوي لا كونتيتي دو ماتيير ديالها في ليكيليبر. شرحت لكم قبيله هي N2 موان X équilibre والاخرى هي N1 موان X équilibre. مزيان ساهلين. هادي سيدي هي N2 موان X équilibre وهذه هي N1 moins X équilibre. الوغ هاد X équilibre هادي اش كتساوي ليا؟ كتساوي ليا لا كونسونطراسيون ديال هذا في في. دونك كتكون N ديال NH4 بلس في l'équilibre كتساوي N2 اللي هي C2 فوا V2 موان لا كونسونطراسيون ديال CH3 NH3 بلس فوا الفوليوم توتال اللي هو V1 بلس V2. Très bien. مزيان. الوغ هنا اش كتساوي هادي؟ لا كونسونطراسيون هادي لا كونتيتي دو ماتيير صافي كتساوي لا كونسونطراسيون ديال NH4 بلس à l'équilibre فوا الفوليوم. دابا خدامين في الميلونج في ليطا ديكيليبر. ليطا ديكيليبر كتكون مورا ما درنا الميلونج ديالنا كيفي الفوليوم توتال اللي هو V1 بلس V2 فوليوم توتال. الوغ هادي حتى هي ندير بلاصه ندير هنا فوليوم توتال بور سامبليفي بار فوليوم توتال. فوليوم توتال ça marche. C2V2 moins la concentration de CH3 NH3 plus fois le volume total. ما نساوش هنا ليكيليبر غنقسمو كلشي على الفوليوم توتال في توتال في توتال في توتال. فوالا تمشي تسامبليفي هادي مع هادي وتسامبليفي هادي مع هادي. ça marche. ونديرو الحساب ديالكم NH4 plus دابا ولات كتساوي على ليكيليبر هي C2V2 le volume total moins la concentration de CH3
NH3 plus à l'équilibre. Déjà درتها وعاودتها لكم. Voilà. هذه حتى هي ديجا C2 عندنا V2 عندنا V total عندنا ولا concentration حتى هي عندنا. De même manière يعني نفس الطريقة اللي درنا باش لقينا هاد la concentration, on va trouver la concentration ديال le deuxième réactif اللي هو CH3 NH2 à l'équilibre. C'est Na اللي هو C1 V1 sur V total moins la concentration de CH3 NH3 plus à l'équilibre. هادشي كلشي عندك لي دوني ديالك كتحسبهم ومن بعد ابليكي عوض كل حاجه هنا خاصك تلقى لا كوسيون لا كونستون ديكيليبر كوسيون دو رياكسيون على ليكيليبر اللي هي ك. ردوا البال هاد الكوسيون دو رياكسيون على ليكيليبر ولا اللي كتسمى اوسي لا كونستون ديكيليبر نو ديبون كو دو لا تمبيراتور. يعني زدتي في لي رياكتيف نقصتي في لي رياكتيف زدتي في لي برودوي نقصتي من لي برودوي ديك الكونستون ديكيليبر ما كتبدلش. وهاد لانفورماسيون هادي بالضبط هي اللي غنستعملو باش نجاوبو على لا ديرنيير كيسيون. الا كنتي عارف هاد لانفورماسيون خصك تيوتيليزيها في البلاصه اللي خاص تيوتيليزيها فيها. الوغ ديبون كو دو لا تمبيراتور حنا ما نبدلوش لا تمبيراتور دونك غتخرج لنا 31,30. Voilà. La question suivante. Après établissement de l'équilibre, يعني مورا ما وصلنا l'équilibre يعني la réaction وقفات اش درنا on ajoute au mélange n est égal à 4 10 à la puissance moins 3 mol ديال من ديال chlorure d'ammonium. شكون هو الامونيوم؟ يلا شكون هو الامونيوم؟ هو NH4 plus NH4 plus. يعني زدنا في هذا لو رياكتيف هذا حتى السائل مو زدنا منهم واحد لا كونتيتي دو ماتيير اللي هي 4 10 puissance moins 3 سكي في لا رياكسيون حتى وقفات ليا ولكن غنزيد لا كونتيتي غتبدا عاوتاني ديماري ليا لا رياكسيون ديالي من جديد عاوتاني فاهمين. الوغ هما اش قالوا trouver la nouvelle composition du mélange lorsqu'un nouvel équilibre est établi. يعني لا رياكسيون باش غنزيد هاد لا كونتيتي دو ماتيير غادي تبدا خدامه عاوتاني سكي في لو نومبر ديال لا كونتيتي دو ماتيير ديال لي برودوي غتزاد وتعاود تنقص واحد لا كونتيتي دو ماتيير ديال NH3 وديال CH ديال NH4 بلس و CH3 NH2 وغادي غادي توصل لواحد ليطا ديكيليبر جديده ثانيه. في هذيك ليطا ديكيليبر الثانيه قالك حسب ليا لا كومبوزيسيون ولا لقى لا كومبوزيسيون جديده. اذا اول حاجه خصني ندير ضروري مؤكد طابلو دافونسمون. دابا ليطا انيسيال غتبدل كومبليتمون. الوغ نديرو طابلو دافونسمون ونشرح لكم اون باراليل. الوغ شادنا عندنا NH4 plus CH3 NH2 كتعطينا NH3 plus en fait c'est CH3 NH3 plus. Alors في ليطا انيسيال شحال كان عندي هنا خصني دابا اش غندير شوفوا مزيان. دابا ليطا انيسيال ديال كان واحد الطابلو هنايا دابا الطابلو اللي كاين هنا ليطا انيسيال هنا غتولي هذه ليطا انيسيال بالنسبه للطابلو دافونسمون ديالنا. يعني خصنا نحسبوا N2 moins X équilibre الاولى N1 moins X équilibre X équilibre صافي. يلا اذا هنا كانت عندي N2 moins X équilibre هنا N1 moins X équilibre هنا X équilibre هنا X équilibre. هذه X équilibre الاولى خصنا نحسبوها دابا. شحال كتساوي X équilibre؟ X équilibre شحال كتساوي؟ هي لا كونسونطراسيون اللي كنا لقينا في فوليوم توتال ديجا حسبناها جو بونس. نرجع للور نشوفو X équilibre حسبتها فشي بلاصه. هاي X équilibre شفتوها هي 3,79 pardon 3,79 fois 10 à la puissance moins 3 مول. يعني غنجي هنايا نمسح هادي ونكتب في بلاصه 3,79 10 à la puissance moins 3 نحيدو هادي ونكتبو 3,79 10 à la puissance moins 3. اش بقى لي خصني نحسب N2 moins X équilibre و N1 moins X équilibre. N1 كنا حسبناها في البدايه ديال التمرين اللي هي 4 10 à la puissance moins 3 مول و N2 حتى هي حسبناها لقيناها 6 10 à la puissance moins 3 مول. دونك هادي غنزيدو عليها غنزيدوها هنايا وغنعاودو نزيدو عاوتاني X équilibre على هاد لا فالور
d'accord. إذا N1 prime هي N1 plus X équilibre, N1 plus X équilibre, on a 2,4 fois 10 à la puissance moins 4. Ou N2 à l'équilibre, il y en a, il y a N2 plus X équilibre. On a 2,24 10 à la puissance moins 3. Ça marche. دابا اش درنا؟ هادشي دابا هو اللي وصلنا ليه قبل ما نزيدو هذا l'équilibre 1. Pardon, l'équilibre numéro 1. وهذا هو l'équilibre الثاني اللي غنوصلوا ليه. اذا هذا هو لو سيستيم ديالي انيسيال. اش درنا؟ زدنا واحد لا كونتيتي ديال ان اش 4 بلس. الوغ هنا نبدل الكولور، هنا فين غادي يدخل هذاك الشيء الجديد اللي نهضروا عليه. دونك هنا ما بقاتش هاد لا كونتيتي كانت زدت عليها واحد ان صافي. هذا هو التغيير اللي ولا هادي زائد ان. هاد لا كونتيتي عطاوها لي هي 4 10 لا بويسونس موان 3 داكوغ. يعني تعطيني هادي زد عليها 4 10 لا بويسونس موان 3 تعطيني 6,24 10 لا بويسونس موان 3. يعني نمسح هادشي ونكتب لا فالور اللي عطاتني. انا نكتبها بالخضر حيت هذه لا فالور اللي تبدلات 6,24 10 لا بويسونس موان 3. تري بيان. هذه هي لا كونتيتي جديده ديال NH4 بلس. هذاك الشيء اللي بقى عندي لا رياكسيون ليكيليبر الاول زدنا عليه هاد لا كونتيتي. الا فهمتي هاد لا بارتي جو بونس شي الاخر اللي جاي راه حلو ساهل صافي. الي عطينا 6,2 24 10 لا بويسونس موان 3 موان اكس نسميوه بريم احسن باش ما يتغاشنا مع اكس القديم. هنا 2,4 10 لا بويسونس موان 4 موان اكس. هنا 3,79 fois 10 à la puissance moins 3 plus x. On a 3,79 10 à la puissance moins 3 plus x prime. Donc je l'ai dit 6,24 10 à la puissance moins 3 moins x équilibre prime. 2,4 10 à la puissance moins 4 moins x équilibre prime. 3,79 10 à la puissance moins 3 plus x équilibre prime. 3,79 10 à la puissance moins 3 plus x équilibre prime. Très bien. مزيان. دابا كلشي مزيان. دابا اش بغينا لا كومبوزيسيون. يعني خاصنا نلقاو هاد اكس اكيليبر بريم شحال كتساوي. الا لقينا هادي غنعوضوها هنا نلقاو لا كومبوزيسيون ديال هذا وديال هذا وديال هذا وديال هذا. اذا دابا لوبجيكتيف ديالنا الشباب شنو هو؟ كالكولي اكس اكيليبر بريم. هي خاصنا نحسبو هاد لا رياكسيون هادي. واش بدلنا لا طومبيراتور؟ ما بدلناش لا طومبيراتور. دونك كونستونت ديكيليبر غتبقى كونستونت ما غتبدلش. دونك كا ايتيغال كا بريم. الوغ كونستونت ديكيليبر ديال ليكيليبر الثاني غتكون هي لا كونسونطراسيون ديال NH3 à l'équilibre prime fois la concentration ديال CH3 NH3 plus à l'équilibre prime sur la concentration de NH4 plus à l'équilibre prime fois la concentration de CH3 NH2 à l'équilibre prime. علاش كندير بريم؟ حيت ديجا درنا واحد l'équilibre الاول. هذا سي لو دوزيام équilibre. كيفاش كندير بريم صافي. الوغ مانتون نعوض كل حاجه بداكشي ديالها. الوغ هاد لا كونسونطراسيون كتساوي هاد لا كونسونطراسيون. يعني تخرج ليا هي لا كونسونطراسيون ديال CH3 NH3 plus à l'équilibre prime au carré sur la concentration ديال كل وحده هنايا NH4 plus équilibre prime fois la concentration ديال CH3 NH2 à l'équilibre prime. Donc ce غندير هادو c'est une quantité de matière. يعني اش خصني ندير باش ندوز الكونسونطراسيون؟ نقسم كلشي على هادي على فوليوم توتال او كاري، هادي على فوليوم توتال يعني لا كونتيتي على فوليوم توتال. هادشي اللي عندي هنا نقسمو على الفوليوم توتال صافي. اليزي بحال غتختار الفوليوم توتال من الفوق في تي فوليوم توتال او كاري على فوليوم توتال او كاري غتختازلو بجوج غتبقى ليا جوست هاد لي زيكسبرسيون هادو نعوض بهادشي سا مارش. اليزي دونك كا ايتيغال كا بريم اللي هي ديجا كا اش غتساوي ليا؟ غتساوي ليا هي 3
10,69 fois 10 à la puissance moins 3 plus x équilibre prime de tout au carré. Et là, 6,24 fois 10 à la puissance moins 3 moins x équilibre prime plus fois 2,4 10 à la puissance moins 4 moins x équilibre prime. Très bien. D'abord, نشر هذا الشيء. أعطينا k prime est égal. تخرج لي هذه مستبقة هامة. Identité remarquable. Fois 10 à la puissance moins 3 au carré. Plus 2 fois 3,79 10 à la puissance moins 3 fois x équilibre prime plus x équilibre au carré. On sort هادشي تخرج ليا 6,24 10 à la puissance moins 3 مضروبة 2,4 10 à la puissance moins 4 درت هادي في هادي. دابا غنضرب 6 في موان x équilibre تعطيني موان 6,24 fois 10 à la puissance moins 3 x équilibre prime moins x في هادي تاهي تعطينا moins 2,4 fois 2 à la puissance moins 4 x équilibre prime و moins x équilibre في moins x équilibre هي plus x équilibre au carré. مزيان. دابا نديرو لابليكاسيون نيميريك ديال كل حاجه من هادشي. شحال خرجت لنا هادي؟ خرجت لنا هي 1,43 fois 10 à la puissance moins 5 plus هادشي نضربو في 2 تعطينا 7,58 fois 10 à la puissance moins 3 x équilibre prime plus x équilibre prime. كلشي prime, ça marche. Alors sur multiplication de هادشي تعطيني 6, ou bien 1,5 10 à la puissance moins 6 moins 6,48 fois 10 à la puissance moins 3 x équilibre prime plus x équilibre au carré. مزيان. وهاد constante d'équilibre هي اللي حسبنا في la question 3 je pense il y a 31,4. donc غندير هادشي للطرف الاخر غتولي عندي هي 31,4 فوا هادشي كامل. هادشي اللي كاين في الدينوميناتور غندير الجهه الاخرى تولي هي 1,5 10 à la puissance moins 6 moins 6,48 10 à la puissance moins 3 x équilibre prime plus x équilibre au carré est égal 1,43 10 à la puissance moins 5 plus 7,58 10 à la puissance moins 3 x équilibre prime plus x équilibre au carré prime. Ça fait je pense راه الامور واضحه. واش يعطينا هادشي نضربو هادي في هادي نضربو هادي في هادشي عطينا هادي في هادي تعطينا سي 4,69 fois 10 à la puissance moins 5 plus بويان موان حيت ناخذ لو سين موان هاد 31,4 في هادشي تعطينا 0,02 x équilibre prime plus 31,4 x équilibre prime au carré كتساوي 1,10 à la puissance moins 5 plus 7,58 10 à la puissance moins 3 x équilibre prime plus x équilibre prime au carré. donc نجمع x équilibre مع بعضياتهم x équilibre prime مع بعضياتهم. alors تشوف هاد x équilibre prime au carré و x équilibre prime au carré شنو تعطينا au carré عامل ديال من ديال 31,4 moins 1 حيت هادي غنجيبها لهاد الجهه الاخرى تعطينا بلس alors bien moins مع الموا تولي 0,02 بلس x équilibre فاش مضروبه في هاد لو نومبر هذا و x équilibre هنا مضروبه في هذا فاش غيجي لهاد الجهه هادي غيولي moins 7,58 وهنا عندنا moins 0,02 دونك غنعمل بواحد لو سين موا وغندير الجمع 7,58 10 à la puissance moins 3 x équilibre prime بقات هادي زائد هادي وي زائد هادي ça marche. alors هاديك زائد هاديك شحال تعطينا 3,26 10 à la puissance moins 5 خاصك شويه الكالكول تحسب صافي تري بيان. دابا اش كتبان لكم الشباب باش شي حاجه هنايا ها يلاه واش بانت لكم شي لعبه هنايا ماشي حتى لي. الوغ هادي شحال تعطينا هادي الا تعطينا هي 30,26
4 x au carré qui est prime moins moins 0,24, d'accord, 11 x équilibre prime plus 3,26 10 à la puissance moins 5 est égal à 0. Alors, il y a l'équation deuxième ordre. Il y a un calcul directement dans la calculatrice. Sinon, il représente ax carré plus bx plus c est égal à 0. Donc, on a delta, b au carré moins 4ac. On a b au carré, il y a moins 0,211 carré moins 4ac, a il y a 30,4 fois c, il y a 3,26 c'est la puissance moins 5. Donc delta charge. Allez-y, delta, on a trouvé delta est égal à 0,04 et supérieur à 0 positif. Donc on a deux solutions. On a x équilibre prime 1 qui est moins b plus racine de delta sur 2a. On a x prime équivalent de qui est moins b moins racine de delta sur 2a. On a moins b. Alors l'équation. B il y a moins 0,211. Et moins d'elle il y a 0,211. 0,211 plus la racine il y a 0,04 fois 2 fois 30,4. D'accord? On a x prime équilibre 1. Il y a 6,75 10 à la puissance moins 3 mol. مزيان. والثانية تعطينا la même chose, غادي ندير واحد لو سين moins 0,211 moins la racine de 0,04 sur 2 fois 30,4. Donc x équilibre 2 غتساوي ليا 1,81 10 à la puissance moins 4 mol. Donc دابا كنشوفوا عندي دو فالور. تقول لي استاذ خرجوا لي دو فالور فين اللي غنخدم بها؟ ساهله، خصك تعرف واحد الحاجه مهمه اللي هي انه x équilibre دائما صغر من اكس ماكس. دائما صغر من اكس ماكس. ما عمر اكس اكيليبر غتفوت لك اكس ماكس، حيت اكس ماكس كتعني هي لافونسمون ماكسيمال اللي غيوصل ليه هذاك لافونسمون ديال لا رياكسيون ديالك. سي توجور لو كا. Il faut faire attention à ça. D'accord? Alors l'objectif maintenant c'est calculer x max. Il a حسبنا x max comparément مع x équilibre. Alors donc on va calculer x max. x max سهله، غنمشيو للطابلو دافونسمون ديالنا نديرو هادشي كيساوي لنا 0، هادشي كيساوي 0، نجبدو x max 1 من هنا و x max 2 من هنا. سي سامبل، ça marche. Alors x max 1 بريم غتساوي لنا 6,24 10 à la puissance moins 3 mol و x prime max 2 غتلقاو هي 2,4 10 à la puissance moins 4. وبيان سور x max شكون هي اصغر وحده فيهم؟ شكون هي الصغيره؟ هذه 10 moins 3، هذه 10 moins 4، يعني هذه صغيره هذه. دونك x max غنسميها بريم حيت x max درناها في ليكيليبر الاولاني هي 2,4 10 à la puissance moins 4 مول. اذا اوتوماتيكمون غنشوفوا فين هي الصغيره في هاد الجوج. داكور؟ غنشوفوا فين هي اصغر وحده في هاد الجوج. انا عندنا 6,75 10 à la puissance moins 3. شوف شحال عندي هنا moins 4. اذا هذه راه كبيره. دونك عندنا x équilibre 1 بريم كبر من x max بريم. اي كنشوفوا ان دي 10 moins 4 و 1,81 هذه 2,4. دونك x équilibre 2 بريم صغر من x max. واش قلنا حنا خاص تكون اكس اكيليبر دائما صغر من اكس ماكس. دونك هاد لا فالور مشات في حالاتها. ما يمكنش تكون اكس اكيليبر كبر من اكس ماكس. اذا غنخدموا بهذا اكس اكيليبر. دونك اكس اكيليبر دي بريم اللي كنقلبوا عليها هنا من الصباح هي لا بلي بتيت فالور اللي هي 1,81 10 à la puissance moins 4 مول. في لا ماجوريتي دي كا كتلقى كيخرجوا لك دو فالور كتاخذ اصغر وحده في هاد الجوج. صافي. Alors d'abord ندوزو لا كومبوزيسيون. لا كومبوزيسيون ديالنا. Alors باش نبداو لا كومبوزيسيون سي سامبل.
نرجعوا للطابلو دافونسمون ديالنا نمسحوا هذا الشيء داكوغ فوالا تري بيان باش تبان لكم لا كومبوزيسيون ماشي شي حاجه زعما صعيبه لا ماجوريتي فيكم كيبقاو في لي كومونتير واحد الاشاره بعدا في لي كومونتير ماشي كتجي تسولني ماشي انا خدام عند بوك تبقى تقول لي انت كي درتي لهادي ولا كيفاش غنديروا لهاد الشيء ولا منين جبتي هاد الشيء راه خص تكون واحد شويه الادب باش تبغي تبوزي لا كيسيون ولا تسول على شي حاجه ديرها في حياتك مبدا في حياتك خصك تسول بواحد الطريقه اللي هي لبقه ماشي كي درتي واش انا خدام عندك انت كيفاش درتي هادشي راه اوتوماتيكمون نشوف هذيك لا مانيير باش تسولني راه ما نجاوبكش نقدر كاع نكاشي عليك لاشين مابقاش تشوفو مابقاش تطلع ليك كاع انا ما عندي ما ندير بحالك ما اداش ما عندي ما نقدر بها انا في هاد لاشين خوش بحال هكاك سول بواحد الطريقه مزيانه s'il vous plaît monsieur comment on va faire ça عافاك هذيك اللي درنا ليها هذه كوم سا راه ou bien تنقولوا البيلون كنقولوا الكومبوزيسيون سي لا ميم شوز كومبوزيسيون alors x équilibre prime راه حنا لقيناها هي 1,81 10 puissance moins 4 وصلتي حتى لهنايا بس دير جيم وبارطاج لا فيديو مع صحابك وهاديك ابوني حتى هي كليكي عليها فعل داك الجرس باش يوصلوك راه باقي ان شاء الله ما يدار في هاد البروغرام يلا لقينا هادي دونك اش غنديرو غنحسبوا هادي سامبلومون تو سامبلومون كل حاجه غنديرو غير لابليكاسيون نيميريك ديال كل حاجه في هادشي اللي دايرين اللي درنا هنايا دونك هنايا 3,79 fois 10 puissance moins 3 غنزيدو عليها 1,8 غنزيدو عليها هادشي غنزيدو عليها هادشي اش غتعطينا 3,94 10 puissance moins 3 نفس الحاجه كاينه حتى هنا يعني 3,94 10 puissance moins 3 وهنايا 2,4 نقصوا منها هاد لا فالور هادي دونك شحال تعطينا ديال ان اش ديال سي اش 3 ان اش 2 الوغ غتعطينا 0,6 10 puissance moins 4 مول بيان سور هادشي كلشي راه بالمول سا مارش بقات ليا ان اش 4 بلس ان اش 4 بلس غنشدو هاد لا فالور هادي في كالكولاتريس نقص منها هاد لا فالور هادي تخرج لنا هي 6,06 10 puissance moins 3 مول وهذه هي لا كومبوزيسيون ديال السيستيم مورا ما زدنا هذيك لا كونتيتي ديال كلورور d'amonium يعني هذا هو ليكيليبر deuxième équilibre ديال la réaction ديالنا. Alors pour la contient deux exercices. Alors le premier exercice est le suivant. Alors la production d'énergie dans les réacteurs nucléaires à neutrons rapides est basée principalement sur l'uranium 235 et le plutonium 239. Alors le plutonium 235 est produit par une série de réactions déclenchées par un capteur d'un neutron par un noyau d'uranium 238, noyau non fissible. Alors, l'uranium 238, mais la réaction de fission. Par contre, l'uranium 235, la réaction de fission avec un noyau fissible. Par contre, 238, c'est un noyau non fissible. Ça marche. Alors, on résume la série de réactions comme suit. C'est-à-dire la série de la réaction. Comme l'uranium 238, le plutonium, le numéro A, on va X, Y, la série de réactions. La première question, identifier les nucléides X, Y. On a la partie du tableau périodique. D'accord. Alors, deuxième question, le plutonium 239 est un noyau fissible. Une réaction possible est le plutonium quand on a un neutron qui est MO plus TE plus le nombre de neutrons. Alors trouver la valeur de Z. Z c'est le nombre de protons pour TE. Y c'est le nombre des neutrons. Troisième question, la figure ci-dessous, d'abord représente le diagramme énergétique de la fission du plutonium. D'accord. Calculer tout d'abord l'énergie de liaison de plutonium 239. Voilà le diagramme énergétique. كنشوفوا فيه هنا les réactifs ديالي وهنا عندي les produits ديالي. هنا كتشوفوا في الفوق عندنا nombre ديال les protons, nombre ديال les neutrons. D'accord. وعندنا la valeur de l'énergie E1, E2, E3. يعني le système ديالي داز من l'état 1 مشى l'état 2 من l'état 2 داز l'état 3.
Voilà, question 3.2, la valeur de l'énergie de liaison par nucléon du noyau de molybdène 102 est 8,35 MeV par nucléon, c'est-à-dire l'énergie de liaison par nucléon de molybdène. Comparer la stabilité des deux noyaux, c'est-à-dire on va comparer la stabilité de polonium, comment ça s'appelle? C'est le plutonium plutôt, plutonium et molybdène. Ce résultat est-il en accord avec la définition de la réaction de fission nucléaire, c'est-à-dire واش vrai غندوزو واحد لو نويو moins stable واحد النويو plus stable ولا غنلقاو داكشي ماشي homogène يعني ماشي en accord. Alors 3.3 calculer l'énergie de liaison du noyau TE 135Z et la dernière question de l'exercice 1 c'est calculer en joules l'énergie libérée lors de la désintégration d'un gramme de PU. D'un gramme, يعني déjà تحسب l'énergie libérée par un seul noyau de PU. Après غتقلب على le nombre des noyaux PU اللي كاينه في 1 gramme ومن بعد تلقى l'énergie libérée par 1 gramme. D'accord? Les données de l'exercice, la masse molaire, la conversion واحد unité masse atomique le MeV par C carré, les constantes d'Avogadro et la conversion من المeV le joule. D'accord? Allez-y. Pour la première question, alors on va essayer de répondre à la première question, c'est trouver les nucléides X et Y. D'accord? Alors normalement, d'après les lois de conservation de Soddy, parce qu'on a eu 238 ici 92 plus un neutron, alors automatiquement X, la conservation de la charge 92 plus 0 تعطينا 92 ici 238 زائد 1 تعطينا 239 مزيان هاد اكس هذا هو هذا اللي هنا غتكون عنده دابا 239 92 غيعطينا y بلس ان الكترون دونك هاد y هذا غيكون عنده ديجا 293 مي زد ديالو خصو يكون 93 حيت الا درنا كونسيرفاسيون غتعطينا 92 ايكالا 93 ناقص 93 باردون ناقص 1 ناقص 1 تعطينا 92 دونك هاد إيكغيك هذا اللي عنده 293 239 93 في زد غيعطينا بي يو 94 239 بلس ان الكترون كما كتشوفوا 94 ناقص 1 تعطينا 93 دونك خصنا نعرفوا شكون هو اكس 239 92 ونعرفوا شكون هو إيكغيك اللي عنده حتى هو 239 93 دونك نشوفوا هاد لي نوايا اللي عطاونا واحد اي شوف عنده 200 عنده 92 ان بي عنده 93 و بي يو عنده 94 دونك هنا اكس غتكون هي اليورانيوم اللي هو عنده 233 92 و النيوكلييد إيكغيك غتكون هي ان بي عنده 93 حتى هو 239 et comme ça نكونوا ديتيرمينينا x ou y. Deuxième question, on a la réaction de fission, on a Z et Y. Alors on va utiliser directement les lois de conservation de Soddy. Conservation de masse, ça s'appelle 239 زائد 1 كتساوي 102 زائد 135 زائد Y. مزيان. Conservation de la charge تكون 94 زائد 0 كتساوي 42 زائد Z زائد 0 دونك اش غتعطينا هنايا تعطينا 239 هي 240 كتساوي 237 زائد إيكغيك وهنا تعطينا 94 ناقص 42 كتساوي Z دونك إيكغيك غتساوي ليا 240 ناقص 237 و زد غتساوي 94 ناقص 42 دونك غنلقاو y c'est vraiment y c'est 3 et z on va trouver 52 donc TE اللي هو هذا عنده 153
pardon, 135 au Z 52. وعندنا y est égal à 3. يعني هنا غتولي 3. داكوغ تقدروا تشوفوا من بعد تعاود تكتب هاد لا رياكسيون. Z غتبدلها باش تبدلها ب 52 و y غتبدلها ب 3. C'est clair? Allez-y. Alors pour la question 3.1, calculer l'énergie de la liaison EL de plutonium. Alors, le diagramme énergétique, d'accord? Alors, je le diagramme énergétique, ça faut être حاجة. Fin qui est l'énergie de liaison de plutonium. Alors, le plutonium عندي هنايا, d'accord? باش كنطلعوا من هنا لهنا هي باش تطلع l'énergie تطلع من E1 ل E2 هي l'énergie de liaison ديال PU. Donc, l'énergie de liaison de PU, plutonium, هي l'énergie finale هي E2 moins E1. شنو هي E2 هي 22,537 moins 22,362. ما نساوش نضربوا كلشي فاش 10 à la puissance 4. Donc l'énergie de liaison ديال PU غتساوي هي 1750. ما نساوش l'unité MeV. C'est clair? Alors, nous avons la question 3.2. 3.2, quelle est la valeur de l'énergie de liaison par nucléon de molybdène, c'est-à-dire de MO, il y a 8,35 MeV par nucléon. Ça marche? عطاوها لينا هذيك عطاوها لينا. مع من بغينا نقارنوها مع الستابيليتي ديال PU. Alors, عندنا حنا l'énergie ديال PU. هي اللي لقينا في لا كيسيون 3.1 اللي هي 1750 MeV. باش نلقاو l'énergie de liaison ديال PU اش خاصنا نديرو؟ خاصنا نشدو l'énergie de liaison ديال PU ونقسموها على النومبر A. Ça marche? Alors, le nombre A ديال PU هو 239. Donc, تعطينا هي 1750 على 239. Donc, on va trouver que l'énergie de liaison par nucléon de PU, c'est 7,32 MeV par nucléon. Donc, puisque l'énergie de liaison de MO supérieure à l'énergie de liaison de PU, donc, d'accord, donc le noyau de molybdène MO est plus stable que PU. D'accord? Galina, il est en accord, oui. En accord. علاش en accord الشباب؟ حيت مشينا من PU اللي موان ستابل لواحد البلاصه اللي هي واحد لو نويو اللي هي plus stable. Car on a passé d'un noyau, instable, il y a PU, instable, à un noyau plus stable. اللي هو MO. و الغول ولا لوبجيكتيف من الفيسيون هي واحد لو نويو كتكون انستابل كنضربوها بواحد نوترون كتعطينا دوطخ نويو اللي هما بلو ستابل كما شفنا في لا كورب داستون. هذوك لي نويو اللي كيكونوا لو خاصنا نديرو ليهم الفيسيون كوم سا باش يوليو خفاف ويعطيونا دي نويو اللي كاينين في الدومين دو ستابيليتي. سي كلير؟ Allez-y, on passe maintenant à la question 3.3, calculer l'énergie de liaison de noyau TE. Alors, l'énergie de liaison de noyau TE, c'est-à-dire que ça s'appelle d'abord le tableau, ou bien le diagramme énergétique. Alors, l'énergie du système d'IALI, l'énergie du système d'IALI, il y a E3 moins E1. Ce que c'est la définition, par définition, dans le cours, en fonction de l'énergie de liaison. Et l'énergie de liaison des réactifs, d'abord delta E, bien قوسين, delta E, il y a l'énergie de liaison des réactifs
moins l'énergie de liaison les produits. ياك هذه درناها في الكور غنحاولوا نابليكيوها دابا صافي غادي نمسح هذه ونديرها هنايا. Alors E3 moins E2 d'accord E3 moins E2 نحسبوها à part. Alors il y a 200 au 3 c'est pardon c'est 22,331 moins 22,362 le tout à la puissance 4. Alors, il y a moins 420 méga électron-volts. C'est delta E. Alors, delta E, ce que ça veut dire? C'est l'énergie de liaison des réactifs. Ce qu'on appelle les réactifs. PU ou neutron. Neutron, c'est l'énergie de liaison. Donc, il y a PU. L'énergie de liaison de PU. Moins l'énergie de liaison des produits. Quels produits on dit 1, 2, 3. Neutron, c'est l'énergie de liaison de 2. C'est MO. Moins l'énergie de liaison de TE. Alors, on a déjà كنقلب هذه حسبتها في la question 3.1 وهذه عطاوها في la question 3.2 عطاوني l'énergie de liaison par nucléon يعني نشدو l'énergie de liaison par nucléon ديال MO نضربوها في A ديال MO ça marche وهذه هي اللي بغينا ودلتا E هي اللي حسبناها دونك جبدو هذه من هنا l'énergie de liaison ديال TE est égal à l'énergie de liaison de PU moins l'énergie de liaison de MO, l'énergie de liaison par nucléon de MO fois A moins delta E. Donc, on dit l'application numérique. PU, chacun a 1750 déjà, moins l'énergie de liaison de MO, il y a 8,35 8,35 fois A de MO. Alors, MO c'est 102, d'accord? On va multiplier fois 102. Tout ça, moins avec moins, c'est plus 420. Donc, on trouve que l'énergie de liaison de TE, c'est 1308,3 mégaélectronvolts. Très bien, ça marche? Allez-y. Alors, passons maintenant à la dernière question de l'exercice. Calculer en joules l'énergie libérée par la désintégration de 1 g de PU. D'accord? 1 g de PU. On a déjà l'énergie libérée. Il y a la valeur absolue de delta E. شحال لقينا delta E? Delta E, الله حسبناها قبيله. لقينا moins 420. شو؟ هي moins 420 méga électron-volts. Donc il y a 420 méga électron-volts. Cette l'énergie libérée اللي قاعدين هنايا par un seul noyau de PU. ولكن هما قال لك ده 1 غرام M est égal à 1 غرام يعني شحال غتعطيني 1 غرام من PU ماشي اتوم وحده نويو وحده عطاتني 420 ميجا الكترون فولت. دابا خصني نعرف 1 غرام شحال فيها من ان شحال فيها من PU. دونك كنعرفوا ان لا كونتيتي دو ماتيير وفيت واحد القضيه اخرى ان لينيرجي libérée par 1 غرام نسميوها بريم هي لو نومبر ديال البي بلوتونيوم فوا لينيرجي libérée اللي حسبنا دابا اللي هي هذه صافي. الوغ هذا ان اش غيساوي ليا كنعرفوا ان لا كونتيتي دو ماتيير هو لو نومبر ديال لي نويو سور كونستانت دافوكادرو كتساوي لنا اوسي لا ماس سور لا ماس مولير. دونك هاد ان هذا لو نومبر غيساوي ليا هو لا ماس سور لا ماس مولير فوا كونستانت دافوكادرو. On va remplacer n ici. Alors l'énergie libérée par 1 gramme نسميها بريم هي la masse sur la masse molaire fois la constante d'Avogadro fois l'énergie libérée. Oui, alors l'énergie prime libérée, la masse 1 gramme sur la masse molaire il y a 239 fois 6,02 10 à la puissance 23 fois l'énergie libérée il y a 420. Donc l'énergie libérée
prime est égal à 1,032 10 à la puissance 24 méga électron-volt. ولكن قالوا لي هما بغاو en joule. دونك غنحولو هادي en joule. كنعرفو أن 1 méga électron-volt كتساوي، شوفوا لي دوني ديالنا باش نجاوبو على لا كيسيون. فوالا لي دوني ديالنا هي هادي 1 méga électron-volt كتعطينا 1,6 10 puissance moins 13 joules. D'accord. 1,6 10 à la puissance moins 13 joules. أنا عندي دابا هنا 1,032 10 à la puissance 24 MeV. بغيتها بالجول، X بالجول. دونك نضرب في هاد لا فالور ديال 1,6 10 à la puissance moins 13. دونك l'énergie libérée prime هي 1,032 10 à la puissance 24 fois 1,6 10 à la puissance moins 13. فوالا، وحسب الكالكولاتريس ديالك، حسب شحال غتلقى لا فالور بالجول. Et voilà l'exercice 2 de la partie de physique de notre devoir. Voilà l'énoncé. Alors, pour dater ou suivre l'évolution de quelques phénomènes naturels, les scientifiques font recours aux méthodes et techniques diverses, se basant essentiellement sur la loi de décroissance radioactive. Parmi ces techniques, la technique de datation par uranium, l'uranium plomb. Alors, les données de l'exercice, on a la masse molaire de l'uranium, on a la masse molaire du plomb. Demi-vie de l'uranium اللي هو 4.5 مليار ديال السنوات 4,5 puissance 9 ans. Alors le nucléide uranium 238 est radioactif et se transforme en nucléide de plomb par une succession d'émissions de type alpha et bêta-. Alors on modélise ces transformations nucléaires par l'équation bilan suivante. L'uranium كتعطيني le plomb plus le nombre des électrons plus le nombre des particules alpha, les noyaux d'hélium. La première partie ici, c'est l'étude du noyau d'uranium, uranium 238. La question 1.1, par application des lois de conservation, c'est-à-dire les lois de conservation de Soddy, trouver les valeurs de x, y signalées dans l'équation précédente, l'équation bilan. X ou y. La question 1.2, donner la composition du noyau d'uranium, c'est-à-dire le nombre des protons de l'uranium et des neutrons. Alors pour la deuxième partie, c'est la datation d'une roche métallique par méthode d'uranium plomb. Alors le plomb et l'uranium se trouvent avec des proportions différentes dans les roches métalliques selon leur date de formation. Alors on considère que la présence du plomb dans certaines roches métalliques est due seulement à la désintégration spontanée de l'uranium 238 au cours du temps. C'est-à-dire que les roches métalliques غالبا تيكون فيهم juste le plomb, l'uranium كيكون فيهم l'uranium والرصاص. وقال لك ان هاد لي روش ميتاليك او الصخور الفلزيه او شي حاجه بحال هكا، هذيك لا كونتيتي ديال البلومب اللي كاينه فيه جات غير من ديزانتيغراسيون ديال l'uranium. يعني ماشي كتكون فيه على باز، غير نورمالمون نقدروا نعتبروا ان ديك لي روش ميتاليك انيسيالمون كيكون فيهم غير l'uranium، ولكن مع الوقت كيبدا داك l'uranium كيتحول للبلومب دو تيل سورت كنلقاو واحد لا بارتي ديال l'uranium وواحد لا بارتي من البلومب اللي اصلا جا من l'uranium. C'est clair. Alors on dispose d'un échantillon d'une roche métallique contenant à la date de sa formation, considéré comme origine des dates t est égal à 0, un certain nombre de noyaux d'uranium. يعني اعتبرنا واحد la roche métallique اللي initialement t est égal à 0 كانت فيها juste les noyaux d'uranium. هادشي اللي شرحت دابا. Alors cet échantillon métallique contient à une date t, واحد la date t ماشي t0, واحد la date t اللي هو العمر ديالها, une masse mu اللي كتساوي 10 grammes d'uranium et une masse mpb اللي كتساوي 0,01 de plomb. يعني واحد لا ماس واحد لا بارتي واحد البورسيون من l'uranium تحولات ليا للبلومب. D'accord. Alors la question de 1 a montré que l'expression de l'âge de la roche métallique est le suivant. Alors T est égal à T1 demi sur Ln2 ln de ça. Alors on va montrer la relation suivante. Après on va essayer la dernière question, c'est faire l'application numérique et trouver T en année. C'est clair? Allez-y, on va passer à la correction. Pour la première question, par application des lois de conservation, on va déterminer X et Y. Voilà, ici on a l'équation bilan.
on va appliquer les lois de conservation de Soddy. On commence par la conservation de la masse. Et 238 est égal à 206 plus x fois 0. Parce que a est égal à 0. Plus y fois 4. Et on passe à la deuxième équation. C'est la conservation de la charge. C'est 92 est égal à 82 plus x fois moins 1 plus y fois 2. Alors, on a deux équations, l'équation 1 et l'équation 2. Alors, on a 238 moins 206 est égal à x fois 0, c'est 0, c'est 4y. Pour la deuxième équation, 92 moins 82 est égal à moins x plus 2y. Ça marche? Alors, on va trouver que y est égal, alors 238 moins 206, c'est 32 sur 4. Et pour ici, c'est 92 moins 82, c'est 10. Alors x, on va passer x vers l'autre côté, c'est x est égal. Et 10, on va déplacer x vers la droite. Alors on trouve moins 10 plus 2y. Alors on continue, on trouve y est égal 32 divisé par 4, c'est 8. Et x est égal moins 10 plus 2. On a déjà trouvé y, c'est 8. On trouve finalement y est égal 8 et x est égal 6. Et voilà la valeur de x et y. Pour la question suivante, c'est la composition d'uranium, 238, et Z, c'est 92. Donc la composition, on va commencer par le nombre de protons. Donc le nombre de protons, c'est Z. Déjà, c'est 92. Le nombre de neutrons, c'est A moins Z. C'est-à-dire 238 moins 92. On trouve N, c'est le nombre de neutrons. N est égal, c'est 146. Ça marche? Allez-y, on passe maintenant à la question suivante. La question 2.1. C'est, on va montrer l'expression de T, de l'âge de la roche. Alors, on va commencer tout d'abord. Je vais séparer le tableau en deux. Alors, on commence par la loi de décroissance radioactive. De décroissance radioactive. كلشي كيعرفوا. D'accord, كلشي عرفوا ان n le nombre ديال le noyau pair اللي هي l'uranium est égal à n de l'uranium initial exponentielle moins lambda. D'accord, alors هذا le nombre initial ديال l'uranium كتكون من واحد لا بارتي كتبقى سو فورم d'uranium, واحد لا بارتي كترانسفورما كديزانتيغرا كتولي سو فورم دو بلانت. Donc N0 d'uranium, parce qu'on y a N d'uranium à l'instant T, plus NPB à l'instant T. On remplace la loi. Celui-là, NU de T est égal à N d'uranium à l'instant T plus N de PB à l'instant T. On ouvre les parenthèses ou bien les crochets exponentiels moins lambda T. D'où le terme gel, celui-là, N d'uranium à l'instant T sur NU à l'instant T plus NPB à l'instant T est égal exponentielle moins lambda T. Que je vais l'exponentielle, on va entrer ln. Alors ln de l'exponentielle moins lambda T ou moins lambda T. Quand on a la propriété de ln de A sur B est égal à moins ln de B sur A. غنابليكي وانا هذا هو ا وهذا هو بي. الا قلبت غندير واحد لو سين موان تعطينا موان ال ان ديال ان يو ان انستون تي بلس ان يو ان بي بي ان انستون تي tout ça sur n d'uranium à l'instant t est égal moins lambda à l'instant t. Chez moi مع الموا je l'ai plus, donc t est égal 1 sur lambda ln
ديال NU غنقسم هاد الكسر هذا تولي NU de T sur NU de T plus NPB de T sur NU de T. هذه est égal à 1. D'accord? Alors T au lambda, c'est ln de 2 sur T1 demi. Tu les T1 demi sur ln de 2, ln de 1 plus NPB à l'instant T sur N d'uranium à l'instant T. Wesh لقينا l'expression? Pas encore. خاصنا développer le terme هذا. Le rapport هذا, on sait que la masse sur la masse molaire est égale le nombre sur la constante d'Avogadro. Donc, le nombre c'est quoi? C'est la masse fois constante d'Avogadro sur la masse molaire. Donc, N de PV, parce qu'on y a la masse de PV à l'instant T fois Na sur la masse de PV, et N de l'uranium à l'instant T, parce qu'on y a la masse de l'uranium à l'instant T fois constante d'Avogadro, la masse de l'uranium. D'accord? Alors je vais effacer la partie gauche, je vais faire la rédaction. Ça marche? J'espère que l'amor واضحة وباينة. Il suffirait de étape par étape pour simplifier le maximum possible. Ça marche? Allez-y. Voilà. Voilà. Je vais séparer ça. Alors, T est égal T1 demi sur ln de 2, ln facteur de 1 plus. On va remplacer NPB par la masse de PB à l'instant T, PB à l'instant T fois Na sur la masse de PB, et la masse de l'uranium à l'instant T fois Na sur la masse de l'uranium. On va simplifier Na مع Na. La masse de l'uranium تاع الفوق la masse de PB تهبط لتحت. Le T est égal T1 demi sur ln de 2, ln de 1 plus la masse de PB à l'instant T fois la masse molaire de l'uranium sur la masse de l'uranium à l'instant T fois la masse molaire de plomb P. Et voilà l'expression demandée dans la question. La question suivante, c'est calculer la valeur de T. Alors, on va faire juste l'application numérique. Alors, T, la question, ما تزقلوهاش في الوطني. كي يكون عاطيك ديمونطري على شي اكسبرسيون، كيسيون اللي موراها كتكون لابليكاسيون نيميريك. ما كاينلاش تضيع، جبد الكالكول ديالك وربح هذيك نص نقطة ديالك ولا ربع. Alors, c'est T1 demi. Déjà, on a T1 demi. Alors, si je me rappelle bien, si c'est 4,5 10 à la puissance 9 on sur ln de 2, ln de 2 qui est 9 calcul, fois ln de 1 plus la masse de PB à 0,01 g, li برجع l'énoncé يشوفها. L'uranium à 238, la masse de l'uranium à 10, on va dire la masse molaire, c'est la masse molaire, fois la masse molaire de PB, il y a 206. Voilà, on va trouver T est égal 7,5 fois 10 à la puissance 6 ans. يعني 7 المليون ونص ديال السنوات c'est 7,5 millions ans. C'est l'âge de la roche, bien du roche métallique. Ça marche? métallique. C'est اللي طلبوا لنا. Alors là, j'ai oublié واحد métallique. Ça marche? ما تنساش تابوناو وتبارطاجي لا فيديو مع صحابك. الله يعاونكم et bon courage.